Wari amali king asidi. Puwari ni iraipak asigi luchingba masen nungsinadabagi majan mana onsinara chiknabagi ningthau oijaningba singi wari ni sakti paijaningba singi wari ni pamhaibana garib niwas onkhraga garib niwas na puyamai thakiba thauna pharamba ningthau amana achawaram kakhibagi wari ni lausing chawgadaba wari ni tabada kanagadaba wari ni Mami tangba angamba mana macha haktak churamba maido masu su thang phau yokhibe wari ni lebena chandra hat khibe wari ni lal pumnamaki haurak ngai wari ni charu suro tin jangkhibe wari ni asing basaba marjit na ningthau khubam pambagi awaga marup oikhiba marjit na kathokpa hairam laba mayambung to onkhatla chiklamdraba tat haiba awagi lal laklamloi chahi taret khunthak lan siram loi Mijang nate ay Georget Marjit ki wari siya nate moy ki apaphatagi luching ba matik chadaba na waki baduni marale jadaba ki alan jana ki baduni mayum hanba fangdadana leiba atopada khunda ki baduni kan biga daba luching ba sindona chen khrabada kasar leibak da thora ki marai bak ning ba hera chandra tasin khomjin ki khongmi lanmi shiba ki daba lanmi khujok kharaga kan na honaduna tanthoki awabu gambhir nara matul manaw kaina thangda yoraktona lokshin ki tensin ki amukhana kabo tampak ningthau oikiba gambhir nara phambal kalak khidaba hera chandra wa na honaduna hanjin ki ningtamba wari se loidriye phatriba se lal natiye aikhoi gi yegnaba mitop natiye puwari na hanjin khudam pirasu loksing chawba ngamjadaba na amukhana mangki ningtamba kulachandra surchandra haktakta Tikendra ji thangal anina khek nanokna phasi gi sagai ka khrabasu phingau setpi ima ibel kayadi mamittagi pirang simthaki thajadaba thodok ama oikhi ningtamba mangbagi tengthaki hanjin ningtamba manglise I masa nungsinadabaini amambada sum shiba ngairise naranaina leipaktagi hena lukhibaini ningtambagi mahau kaukibana amambada ningtamba thiribane